Tripura o jeta bo titiya disi election mani pore aro BJP chenoi tipramo tha hai sarkar asuk mani yagulo BJP rok agi khaima ganang buini nok huk sabaima ganang ngai o edisio tipramo tha paimani pore hai borbo taisa yagul sujangma hake nok huk rok swbaijaka gari rok malkhung rok kwbangma swbaijaka hingke amono kirijagoi nok rok kriki hanai borok kaisa Tripura government bai agartala o kaisa hostel hayo tonai jaka 258 families ni borok rok hingke borok no tabuk kaisa Tripura ni CM manik saha bongni bagui kaisa fanti khlaika a fanti khlaimani bwsuk mala total 64.50 lakh ge rana khlaima hangke 258 families no ge a 258 families no a 64.5 lakhs no divide khair hangke matro per family o 25,000 bai borok tin da painai na malkhung rok swnamnai bike rok swnamnai je bike rok bokhukjangmani amono swnamnani je nongni 50,000 haino bayan hangka ge a 25,000 bai norok bike swnamgani ses yang nok kheto batsirgadi ge tam khainai norok amon bagui norok thokok jagui tongo BJP government bai totally thokok jagui tongo je jara chini Tripura sa BJP himi tongnai rok kharwinai khanangui BJP himi tongnai rok norok o manik saha song hai brok norok thokogui ekdom lutiwi chai tongman klaio amon norok bujina nangota norok khanawi tongo je o Tripura ni CM manik saha bobini jesbana kokrok sabro program rok kok sabro go bo chini Tripura san bagui konphan kaham je saya ga norok khatangai bo kaham saya to tipana se heke logiri tongbai hino amon kha siangi ja hayung tongklai na khachi de hayung tongklai kon bujimya tinin bagui asungno information